Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cukuriya, yián tukkán gura mikká ekkán bidi beci. Hás gorí fura koumore yián hoito saidde. Ar zedún niki dece edde bidece, Saudi Arab, American, Australia, Malaysia, zedún bái niki asó, gura mikká bidi biyan dekíyore, edda áte kúci yó lager, edda áte perecani yó lager. Ki bidi buli hoito saile, Mog bagi sairó dhákottu giri RSO hoó de unore niccó abad furai félaiye de. Buzí faijjó né, 80-90 zonor uore kiliyar bafe niccó abad furai félaiye. Tóile hás gorí dui sair zon ziín niki basi asé, ó ARSA re, ARSA re galali goródde báiyain, ARSA re deí no farodde báiyaindóre hoóidde añára. Sairó dhákottu giri, kuitta giri, RSO re hoñsu mara fán mari féladde thaimot. Ódode Arkanor zobinot mazé musulman de mari féladde falla, eén hoóiyoré ARSA Ali Okinor báiyain aiyóre basai luwa foijjé. Ódode hókkor zomat ARSAr báiyain aiyóre eéngorí de mari féler. Eéngorí ken mari féler, ítarattún eén kessú ken naiya, ítara eéngorí ken átteng no lariyóre mori zargói diya. RSO, eén hoóiyoré, ódode ARSA Ali Okinor báiyain aiyóre, RSO ókkolóre basa foijjé. Sóñço mikká bicí noó, 2-4-10 minit aník ekkán bidi dekílam diya. Yián dekíyoré, edda áñttu sintaó lage ní, edda áñttu perecanío lage, edda áñttu kúcio lage. Toi ótolla hoóidde RSO goródde unóre hoóidde añára. RSOr sáti ókkolóre hoóidde. Ziín niki RSO giri gorór unóre hoóidde. Kuittaiyóre sairó dhákottu giriyoré fuçí mas mara há mari féledde thaimot. Dui sair zon zuún basi asé, uúnore mari féledde thaimot mazé. ARSAr báiyainde hoódde, Ali Okinor báiyainde hoódde, ódode iín de musulman falla, uúnore de kuar átteng no lariyóre mari féler. Eén hoóiyoré, ódode ARSA Ali Okinor báiyaindottún Mog loiyóre muhabala gorí, Mog loiyóre larái gorí, Mog bagiré dáfaiyóre itaráre basa foijjé. Afsós, afsós, ó fura koum Ruáingga báiyain. Fura koum Ruáingga báiyain, onorá yián ekkán buzí soó. Ódode añçú yamburi buke séssurai, Mog bagiye de RSO hoóde unóre kuare mithé féler, furai féler. Átteng no lariyóre ke mari féler. Eén hoóiyoré, ódode Mog bagi loiyóre muhabala gorá foijjé hattín, hókkor zomat ARSA Ali Okinottín. Niccó abad furai féler diya. Niccó abad furai féledde en thaimot mazé. RSOre furai féledde thaimot, RSOre bicáiyore mari féledde thaimot, ARSAr báiyaindottún aiyóre Mog bagiloi muhabala gorí, Mog bagiloi larái gorí, Mog bagiré dáfai, RSOre kessú asé de unóre basa foijjé. Afsós, afsós. Ó ARSAr báiyain, Allah tuáñrare hedayet douk. Ó ARSAr báiyain, Allah taala tuáñrare hóiyatore lamba gorí douk. Ziín Arkanor zobinor mazé sóiyi mar, sóiyi bafor bodolar ham gorí zor, ARSAr báiyain, Allah taala tuáñrare bagor moton himmot douk. Yián hárto dua gorí, zedún niki fura koum Ruáingga ókkol ARSAre galali gorór, Amir sáfor fothu loire dhoilla bodhoilla gorór, iínore hoóidde añára, iínore hoóidde, Mog bagiye sairó dhákottu giriyoré, ziín RSO buli hoó, uúnore fuçí mas mara há mari féledde, honó uggúa zaiyóre basai loi faijjé né? ARSAr báiyainde hoódde, itará átteng no lariyóre ke mori zargói. Eén hoiyóre, ARSA Ali Okinottún aiyóre, RSO re basai luwa foijjé. Afsús, afsús. Bicí ekkán dhoóñr hotá, báfe de hotá yían. Buzí faijjó né? Ódodin de musúlman falla, taráre kene át theng no lariyóre mari féler. Cót decót mari félaiyé RSO hodún. Mog bagi ókkolé cót decót mari félaiyé. Ódode duwá sairgúa zuna sunóre ARSA r báiyaindóttun basaibólla aá foijjé, basai loibólla aá foijjé. Ó, macállah, macállah. Solim sáfor hotábattára to bicí fúnilam, macállah. Fúniyóre boóut bosór tottú Solimor hotábattára fúnir. Solimore kene Háfez Solim hoór, kene fálana Solim hoór, dosana Solim hoór, hoto dhilla hoór, hísab nái. Kintu no mati aiccílam, ehón matibálla bóliyóre, muk kúlibálla bóliyóre bicí zoruri goijjé. Óde Solime híanolla bóliyóre muk hámaká kúla forer, muk zodi no kúlidde óile itar hákikot maincé beggúne zaniyó, zani baade yó boóut maincé zodi icára gorédde óile te icára no buzé. Icára añára yó boóut hoói saiyí, bicára gorí saiyí, buzáibolla, gom óibolla, bála hotá niyóribolla, bála hotá hoóibolla, hókkan hoóibolla, hókkan goríbolla, hókkan dekíbolla, boóut dhekká hoói saiyí, kintu híbar bútore buzí ar nái, íbaye hoódde ki aññí boro, añáttun aró boro manúic duniyair mazé nái, añár aib honikká dehái no faribó. Héen hoór. Híanolla bóliyóre Solimore ekkán hotá hoó foredde, Solim hono háfes noó. Solim loiyóre, aññí loiyóre Saudi Arob accíl óiti, ekku fúañti decót mazé no siníle yó, boóut ere Saudi Arob mazé bicí siní. Toi Solime ehón zettót mazé añára beggúnoré galali gorí aiccé, zedún manúic asé, edúnoré galali gorí aiccé, baade añár báifuttoré galali goijjé, bicí bicí bura bura hotá ókkol hoiyé, tóile hé hotá iín hoitó mone nohoór, kintu híinor juab dibálla bóli ehón fóros ói giyé goi, hámaká juab diyai forer. Solim Mariya, foila cúrur mazé. Toh hotá óilde Solimore dec yíanor mazé Solim hoilé no sintó. Hítarar faijja manúic aiyóre Fuñdu Solim hoilé fusár loitó. Añára héçe aiyóre Fuñdu Solim hoilé accíl né aijjé héen fusár loitó. Toi Fuñdu Solim hoilé tuáñra enkén hoór báiya héen hoilé, toi Fuñdu Solimore Fuñdu Solim no hoiyóre Gom Solim hoitám né héen hoitó. Kiyólla hoitó de, híte aiccé de tokribon 10-15 bosóijja tokribon, kúb laik thaimor mazé aiccé, bála thaimor mazé. Ze thaimor mazé ódode eçé has karbar gorí fare, eçé has karbar goré, kúb thaim loiyóre, uán thaim loiyóre foóñiccé goi. Hé hísafe age zettó salu accíl decót, eçé ódode borabor salu óiye. Toh salu óiye hísafe nam héndilla borabor faiyé. Híte, hítarar faijja maincóttu fusár goijjó, Saindafarar Solim no hoibó, ki hoibó, Fuñdu Solim hoçé fusár goittó de. Te héndilla aijja Fuñdu Solim íte koumoré zodi buzádde óile, koume Fuñdu Solimor hotá keéngorí buzí faribó añáre hoó. Gom maincé gom maincór hotá buzé de uá. Fuñdu Solimor hotá keéngorí buzí faribó? Ar Fuñdu Solime zedún tokorir lamaiyé buli hoór, kiyór tokorir ín? Ki koumor tokorir, náki tar tokorir, náki hítar fuñdor tokorir? Hítar fuñdor mazé héndilla eçé ced no bazé de héndilla manúic bicí hom dehá zar. Toi dehá zar hísafe hámaká yián hoóiya forer, etodin no hoói accílam, no mati accílam, zettót beggúnor uore zettót zulúm aiccé, hotábattára aiccé, gaar uore aiccé, hámaká yián hoóa forer uá. Hotá no buzó? Híte hoi faribó, has cetthó hondilla de yián. Has cet hondilla de yián, has cete hoddúr di fare de yián, bútore. Híte hoi faribó. Aññí ziín hotá hoóir, tuáñra zebá indú fúniba, zebá, ze fúniba, aib no buzíba, iín hók hoidde hotá hókkan hoóa foredde uá. Kiyólla? Solimmar galor mazé gal zendilla tes, fúna héndilla tes. Híte foóila galottú goittó, fore zaiyóre gal zodi galottú bol foredde óile fúnottú goittó. Te yá yó hotábattára ziín hoór iín galottú hoité hoité bol foillé fúnottú hoó. Hítar hotá héndilla. Hétolla hítar gal abas bicí dhoóñr ói giyé de kiyólla tar noril dhoóñr ói giyé goi. Hítar noril bútore foijjonto golaiyé. Híba, ze honókka honíkkar hátiyar. Noril bútore zetót golaiyé. Toi yíanolla bóliyóre hítar gal foijjonti noril bútore dhoóñr ói giyé goi. Hétolla abas bicí dhoóñr, dhoóñr niyóle de. Hítare maincé béra sol, béra solim hoóde kiyólla hoór né? Béra sol máte fano kiyólla béra boni giyé de kiyólla. Béra sole zendilla naki fañçí lof faile dórfora, ite zodi fañça, ite fañça lof faile illa dórfora. Hétolla, yíanolla bóliyoré maincé Bera Solim hoó de. Te hé hísafe Solime ziín galagali gorér maincóre, ziín ethék gorér, ziín hotábattára hoór. Ó Solim, toré hoóidde, tui zodi hotá iín zodi luwai nofélodde óile, nizam gorí nofarodde óile, tor loiyóre hotá hoibálla toiyar así, ar tui honnút asós yían hoó, tor gaa híyot aiccúm aññí, honó ocubida nái. Kiyólla, tor loiyóre hotá hoó foribó. Etódin toré bicí eggúa fúañijja hísabe, eggúa giya hísabe izzot goijjílam, izzot goittám, kintu aijjar kilíppan fúniyóre bicí mon háraf ói giyé tor uore. Kiyólla, tor beggín niyalai diya foribó, bair gorí diya foribó. Tui hondilla Solim accíli dé, hoddúr accíli dé, keén keén accíli dé, iín agagura beggúne zani dé hotá iín. Hotá nobuzós? Tui añáre sinós dé hotá. Hé hísafe tor loiyóre boóut dhekká hotá tará hoói saiyí. Tui óilde bicí dhoóñr fundu Solim. Kiyólla, tui galottú loite loite, funottú loite loite galottú dá loite héndilla Solim. Hotá nobuzós? Hétolla tor gal héndilla ói giyé dé, tor gal héndilla ber baijjá ói giyé dé. Hotá nobuzós? Tóile tui aijjó foijjonto loi faribí né, aijjó niki dari duri dile ói giyé goi, ehón ham nái to tor. Fóoñs ói giyós goi de noní. Tui zetót fóoñs ói giyós goi, tor fóoñs ehón ar nosolibó to. Hémmikka saá asé ná tui ekkána gorí? Tor fundor ikká saá asé ná? Funibe, funiyan taza asé né naki híñço ói giyé saá asé ná tui? Sailé tui hoi faribí, tor fund hondilla asé de yían. Buijjós né? Ó begairot Solim, ó begairotta. Suddir begairot, tui fura koumoré kiyá galali gorór, fura koumoré kiyá galali gorór de? Fura koume toré ki goijjé uçá? Eé? Suddir fundu Solim. Ar tui Ataulla zenar fua hoó de, tui Ataullar maiye zena goré de, tui saité gili niki? Ó suddir begairot. Ataullar maiye zena goré de, tui saité gili niki? Tui zena, toré zena goré de beggúne deikké uçá. Toré zena goré de beggúne deikké. Mumkin toré tor maiye zena gorí biyai dóibo. Ar noóile tui zenar hotá kiyá eto zanos? Tor maiye toré biyai de zena gorí biyai dóibo. Suddir begairot hoçiyar. Ettór begairot tui, toré edece keéngorí goiccé? Tui nafak uggúa beça, bicí dhoóñr nafak tui, tui eçé edecór mazé toré keéngorí goiccé? Yían toré hoóidde. Hotá nobuzós? Tui ín ki hoódde, hoódde ín ki? Goródde ín ki tui? Ibá honó hísab mamela? Toré eéngorí dhorai ká forer, keén óiye de mamela? Tor hákikot tui añáráre eéngorí galali kiyólla goijjós de, keén óiye de? Eé? Tui endilla kiyólla goródde, keén óiye de, tui añáre hoó sai? Hondilla óiye de tui? Ki buzódde, ki goródde, ki manódde, aññí de buzí nofarir. Hotá hoó sai tui? Yían ekká buzái de tui. Yían buzíbolla kucíc gor. Hotá nobuzós? Yían buzíbolla kucíc gor, fúnibolla kucíc gor. Tui iín hotá fúni baade tui añálla hotá hoóiyaré ai. Keén óiye de mamela yían? Tui kiyólla beggúnoré galali gorós? Husen Arkani hoódde ibáre kiyólla galali goijjós de? Tor ki hóti goijjé? Tor ki hóti goijjé hoó? Tor zodi kessú hóti goillé yían hoó. Buijjós né? Najaizoré najaiz nohoiyóre ki giya hoitó né? Tui nize najaiz, tui ar zoré najaiz dhakor uçá. Ibá honó hísab mamela? Iín ki mamela, ki buzódde tui? Eé? Begairot hoçiyar.